Silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa malelũ nĩyendekee ĩkunĩkĩle kwa wĩthĩanu na kwaĩlya lelũ wa kuma Kangundo kũthi Ilovi. Atũmĩi ma lelũ mayĩelesya wĩna mathĩna ma maima na ũendee kwanangĩka, na mavinda maingĩ yĩla maima aa malindwa manangĩkaa mĩtũkĩ na kwongela mbanga, vala amwe ma ene nthĩ mosete matambya ma kwambĩĩa kũlinda maima aa. Kĩla maweta nĩ kana ve wonany'o wa kũvathũlwa nthĩnĩ wa ũthũkũmi lelũnĩ ũũ, kwĩthĩwa wĩna myaka mingĩ na ndwaaĩsa kũthanthangw'a ta malelũ ala angĩ manene matũmĩkaa nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ na mĩtokaa. Boni Mũtĩsya e na maũvoo. Thĩna mwingĩ wa maima ũla umĩlĩte lelũnĩ ũyũ ũendee na kwotheea mbanga mbingĩ na kwĩkĩa ene nthĩ mũisyonĩ na ngalama nene ya kũtũngĩa mĩtokaa yoo, kwĩthwa ũendee na kwanangĩka na kũmatia thĩnanĩ. Lelũ witũ lelũ mũthũku mũno. Wĩkĩlĩthya athũkĩa yĩima wakomana na ima yĩla na ngalĩ ĩla ĩngĩ yũkĩte mũkakima na head on. Wathũkĩa ngalĩ ĩno ĩngĩ kwethĩa na ng'ombe. Mbona kaũndi ila ingĩ lelũ nũũseũvw'a, ũũ witũ waemie ũseũvw'a nĩkĩ? Wathi na kũũ Mũrang'a, Mũrang'a lelũ ĩ mũseo. Lakini kũũ kwitũ vaa vai lelũ, surely no tũseũvĩw'e o lelũ. Nũndũ ũũ nĩ thĩna mũthei. Kyana twathyũlũlũkile kakesĩlĩte vaa ngalĩ ĩkauma lelũnĩ ĩkesĩla kũũ yathũkĩte maima ĩkĩthĩa na kana ĩkakima. Tĩsisya tũseũvĩw'e lelũ. Ithyĩ ta ekali ma Ngũlũnĩ twĩ na thĩna wa lelũ, ta ithyĩ sana sana atwai ma bodaboda. Nzĩa yitũ, malami maitũ ti maseo, na nĩtũũthĩna mũno nũndũ syĩ na maliko. Kwoou silikalĩ nene nĩmũvotha mũtonya ũsingatĩa malelũ aa maitũ. Na kwĩthĩwa lelũ ũyũ wa myaka ya tene, aa maelesya kana nĩ kĩndũ ta aivu nene kwoo na kwĩ atongoi me kĩvathũkany'o ĩvo silikalĩ nene. Kwĩthĩwa ngalĩ ivĩngĩĩsana na ene nthĩ ala mesĩlĩte ũtee wa lelũ ũyũ na kũtambaĩkya ũkui, na angĩ kwĩthĩwa me na wia ĩla matembeete ũtee wa lelũ ũyũ. Lelũ ũyũ, lelũ ta wakie 1972. The Molem Construction nĩmo maakie lelũ. Na kuma lelũ ĩla waakiwe kuma ĩvinda yu, waekwa, kĩw'ũ kĩnookie kĩnesela ungu wa lami vaa. Lami ũnookĩlw'a, ũnakuwa kĩw'ũ, ũnathi. Sisya ku laminĩ ũlũ wone. Ve lami. Wĩ na myaka mingĩ mũno lelũ kuma ĩla wambĩĩe ũtw'ĩka nũseũvw'e. Myaka nĩ mingĩ, no ũmũnthĩ ndwaaĩsa ũseũvw'a. Ndiũĩ va neethĩie wĩa nou, o na ũmũnthĩ wĩa nou, lelũ ndwaaĩsa ũneneva. Vala wavikie novo. Ndugu yangu, sasa wewe angalia. Angalia hii magari. Angalia. Angalia. Angalia vile inafanyika. Angalia. Barabara imekuwa ni kama shamba. Mashimo ndiyo haya hapa. Gari haiwezi pita kwa lami. Inapita pande ile ingine, inaondokea. Hii ingine inapita huku, lami inaachwa peke yake, sababu lami yenyewe ni mashimo. Kwa nini accident isitokee hapa? Hii ni disaster in waiting. Tuangalie maslahi ya wenye kutumia njia na barabara kama hii. Mashimo imekuwa mingi sana. Ĩngĩ maiweta kĩsio kĩĩ, na mũno mũno kĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, ta kĩvathũlĩtwe ũtee nĩ silikalĩ nene, kwĩthwa isionĩ ila ingĩ o malelũ maendeeye, no ũvĩtawa vaa nĩ myaka kĩvathũkany'o, na vataaĩsa oneka ilovia ivathĩĩwe kũseũvya lelũ ũyũ, o na maliko ala malindawa malindawa naĩ na kũmbũka o kwa mĩtũkĩ na kũtũa ũndũ metheewa mailye. Na mimi nimetembea Nakuru, Mombasa, Mount Kenya, njia mingi sana. Na kile ile njia inanisumbua kabisa wakati mimi naendesha gari ama wakati nabebwa ni njia ya kutoka Kangundo mpaka Nairobi. Mashimo ni mingi na njia yenyewe ni nyembamba sana. Hii nafikiri ilijengwa wakati wa ukoloni. Mpaka wa leo barabara yenyewe haijaipapanuliwa. Lelũ ĩ mũtheke, ndwaĩsa ĩkĩwa dual way, lelũ ona kwathũkania na ngalĩ ila ingĩ, ĩmwe no ĩkinyie ũtee, kana ĩla ĩthathũkania na ĩla ĩngĩ. Ĩ, at least lelũ tũseũvĩw'e lelũ. Wenda ũmbĩa vyũ vyũ, vai mbesa simwe sya lelũ siendaa nakũ? Nĩ lelũ ũla ũtũmĩkaa mũno nĩ ene nthĩ na ũtalo mwingĩ wa ngalĩ ala maendete nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ma kĩũtandĩthya na mawĩanĩ angĩ. Na ĩndĩ ethĩwa mbua nĩkũsyoka na kwĩthĩa lelũ ũyũ ũte mũthĩnĩkĩe, wĩthĩwa thĩna mũnene, kwĩthĩwa wĩna maima maingĩ maendee na ũtonyeka na kũwananga. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.